Ibá RNC News. Aijja 19 tarík Disembor 2014 cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Bormar sodor U Than Singor elan. Malaysiar mazé UN or elan Rohingya ókkololla. Mongdur uttori Kuar Bilor uggúa Rohingya cóhid. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Bormar President U Than Singe uggúa ejlas goijjé dé Arkanor cómbonde. Yíanor mazé e hotá yían hoiyé dé, Arkanor mazé hom cóinno hísabe ze manúic ókkol néki zindigi gorér, híinoré mukáteb banai ekkán hotá hoiyé dé, tuáñrattú decór mazé hókumotor sáñt diya foribó, hókumotor modot gorá foribó. Hon hotá yían hoilé, ei dec yían bout bosór foijjonto militeri hókumotot soli aiyér dé en ekkán dec. Añára zettú néki furafuri dimokresi banaibólla sair, tamam koum e decór mazé zedún bacinda asé beggúnor uore zoruri dé, dec yían torokki óde hé lainor modot tuáñrattú gorá foribó. Abar dháhottí dehá zadde ekkán jinis, yían óilde yían, Arkanor mazé ze Rohingyagín zindigi gorér, 1823 óiti loiyóre zindigi gorédde en hodún manúicoré baár mullúkka en hoór, gorba en hoór, Bangladeci hoór. E koum híinor uore bicí kisímma zulúm ókkol soler. Ar ze koumor zaga zomin ókkol bola zuri hári loi hókumote ar Mog ókkolóre estemal gorá far. Ar ze koumor maiyafuaindór ijjot loiyóre kélar, ar ze koumor mosóid madrasa ókkol bon gorí raikké, ar ze koumor haz karbaror lain sairó dháhottí bon gorí raikké, ze koumoré 2012 Junor 10 taríkor din tokoriban 1.5 lak foijjonto manúicoré nizor górottú nélaiyóre rastar mazé zindigi gorónor uore mojbur banai raikké. Ar 2012 óite loi 2014 foijjonto thaim yíanor mazé tokoriban 1 lak foijjonto manúicoré nizor decóttu baár mullúkot neeli zaibólla bóli mojbur banai raikké. 2012 Junor 10 taríkor din loi aijja foijjonto thaim iínor bútore sailé fokot Arkanor bútore 117wán mosóid zalaiyóre sái banai felaiyé. Ar ze koumor bura bura maa baf ókkol, gura gura masum baiccá ókkolor zanoré rehám nógoré, hé koum iínoré hoódde tuáñra hókumotot ikká modot gorá foribó, hókumotor sáñt diya foribó. Ze koumor nojuwan fuain ókkol 2012 óite loi aijjar tarík foijjonto sailé ei Rohingya koumor nojuwan fuain ókkol nizor górottú dóri dóriyóre sóngottí kurá dóre dóri dóri loizaiyóre cóhid gorí félaiyé, tokoriban 200 foijjonto nojuwan Rohingya fuaindóre cóhid gorí félaiyé. Ar ze koumor nam Rohingya, koum híinoré nizor nammán nizolla bóliyóre zahér goittó nodedde, hé koum híinoré hoódde tuáñrattú hókumotoré sáñt diya foribó, hókumotor modot gorá foribó. Ar Arkanor mazé ze Rohingya koum ziín néki asé, híin Rohingya de hotágan Kabakula zomator fottí yó elan goijjé, tamam duniyai yó elan goijjé, kintu Bormaye híyan manibólla toiyar nái. Hé koum híinoré hoódde tuáñrattú hókumotor sáñt diya foribó, hókumotor modot gorá foribó, dec torokki goríbolla. Malaysiar mazé UN or torfóttu ekkán hotá elan goijjé dé, elan yían óilde yían, Malaysiar mazé ze Rohingya musolmane UN or kaáth loiyóre zindigi gorér, ei Rohingya ókkol honókiye zodi honókkan kosúri gorédde óile, manúic íbattú UN or kaáth yían loi féla zaibou, UN or kaáthor doftoror mazé híbar nam ziyán leká accíl índí haçi diya zaibou. Kiyólla, aijjattú tokoriban 3-4 mac age Malaysiar mazé hoeggúa Mog kotól óiye, híinor mazé Arkanor Rohingya musolmanor uore elzam lagaiyóre tokoriban 20 zon foijjonto manúic Malaysiar fulicor hátor mazé ehón bon asé. Iínoré tahakik goijjé dé, eçé uggúa maincé e hotá hoiyé dé, añárar maa baforé bicí berahámir sáte ei Mog koum iíne cóhid goijjé, kotól gorí félaiyé, héndilla uggúa lofzó estemal goijjé dé, yíanor mazé manúic íbaré kosurban thóraiyé. Kintu uggúa Rohingyar zimmadare yíanor juab diyé, Rohingya koum hoóde íba bicí amon posón koum. 1823 óite loiyóre aijja foijjonto honó decór honó koum loiyóre hoijja fosad goijjé dé héndilla honó ekkán tawarík razowang nái. Íba uggúa bicí dindar, Dórmo fosón, amon fosón uggúa koum, en hoiyóre elan gorí diyé. Mongdur uttore Kuarbilor uggúa manúic, manúiccár nam Halamiya, bafor nam Sóidul Amin, boc óiye dé 40 bosór. E manúiccár ham óilde zailla ókkole mas saáiyoré gáçat aáiyoré zettúni mas besé, e manúiccáye mas ókkol zaillattú kiní fara fara loizaiyóre besé goi dé uggúa manúic. Hé manúiccúare yar age yó hoyekbar uggúa fulic, hítar nam óiye dé Kimongtho, ei Kimongtho íte hoyekbar e manúiccúare yar age mairdór goijjé. Goto buidbar dino fozoror nomásor baade endilla mas kinto giyé dé fuliccá íte dhaikké. Manúic ibáye dhore, fulice dhake, dhaikké dé ikká noza ar mikká zargói. Fottí din mare dé íte aijja yó maribó bolla en dhoraiyóre. E manúiccúa zettúni dhore zargói dé yíanolla fisóttu dóriyoré e zalem fulic íte guli mariyóre Halamiya hoó dé manúiccúare cóhid gorí féillé.